Уый изӕрхорз информацион рауагъды фӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Студийы Плиты Георги. Хуссар Иры нырыккон историйы фидауынгӕнӕг тыхты удуӕлдай бавӕрд ахсы сӕрмагонд бынат. Ивгъуыд къуыри ацыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Республикӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты ӕрбакондыл 31 азы сыххӕсты цытӕн фидауынгӕнӕг хӕстонтӕн схӕлар кодтой паддзахадон хорзӕхтӕ. Президенты гуырахстджын мидполитикон график. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлдис Дзауы районы цӕрджытимӕ. Бонтӕ кӕрӕдзи ивынц, фӕлӕ ирон адӕмӕй нӕ рох кӕны фидауынгӕнӕг тыхты удуӕлдай бавӕрд 16 азы дӕргъы Хуссар Иры сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады сфидары хъуыддаджы. 1990 азӕй суанг 2000 азы ӕвирхъау азы онг фидауынгӕнӕг хӕстонтӕ уыдысты республикӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ сабырады ӕнӕфӕцудгӕ гарант. Уый хыгъд сын ӕрвылаз дӕр цыппӕрдӕсӕм июлы схӕлар кӕнӕм иууыл зӕрдиагдӕр арфӕтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Ӕдзард фидауынгӕнджыты рухс нӕмттӕ та рох никуы уыдзысты. Ивгъуыд къуыри республикӕйы ацыдысты паддзахадон ӕмвӕзадыл мысӕн мадзӕлттӕ. Республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕ, дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сывӕрдтой зынгхуыст фидауынгӕнджыты номыл цыртыл. Фидауынгӕнӕн тыхты бакӕныны фӕрцы бирӕбӕрцӕй бантыст хӕстон архайдтытӕ ӕруромын, фидауынгӕнджытӕ систы ӕдасдзинады гарант. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕма хъуыддаг уыди, фидауынгӕнӕн тыхтӕ кӕй ӕрбацыдысты ардӕм. Ӕмӕ мах батальон ирон бынӕттон батальон та сырӕзти, Зӕджыхъӕуы батальон мах раивтам. Хуссар Ирыстоны йӕ зог лӕппутӕ ма 14 сентябры мах ӕрцыдыстӕм, раивтам Цӕгат Ирыстоны фидауынгӕнӕн тыхты батальоны. Хӕуысыгонӕй йӕ кӕронмӕ скодтон службӕ Хусы батальоны фтӕсазы. Уыдтӕн ротный, уыдтӕн комбат, стӕй замкомандиры батальоны. Афтӕ фӕслужбӕ кодтам фтӕсазы. Стыр хай бахастой, мах фӕрсы адӕм сӕ хъӕутӕм раздӕхтысты. Ӕз фӕстӕдӕр бахаудтӕн фидауынгӕнӕн тыхты рӕнхъытӕм. Мӕ уыдтон, куыд стыр фыдӕбон сӕуы, цӕмӕй Ирыстоны зӕххыл сабырдзинад уыдаид. Абонджы бирӕтӕ нал сты не хсӕн, фӕхъуыдысты. Стыр бузныг Стыр Уӕрӕсейӕн. Абон сӕрӕгас кӕй стӕм, абон республикӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Абон стыр бӕрӕгбон у. Ӕз ӕй тынг хъуыды кӕнын, далӕ 92 азы лӕууыдыстӕм лӕппутимӕ ме зыдтам сӕвджысты-сӕвджыстмӕ дыккаг скъолайы раз лӕууыдыстӕм, ӕцӕг кодтам, ала сӕ БМП-тӕ, сӕ БТР-тӕ, ма сылгоймӕгтӕ дӕр лӕууыдысты, сӕ дидингуытӕ сӕм бастой мӕ ура, ура хъӕр кодта. Ӕрцыдысты сӕ сӕрон бирӕ, тынг нӕ фӕкастысты, лӕппутӕ сулӕфыдысты, адӕм сулӕфыдысты, зынзинӕдтӕ кӕм уыди далӕ хъӕуты, уыдонмӕ ныццыдысты, адӕмы ралас-балас кодтой, чи тарсти, уыдон тынг лӕггад бакодтой, тынг. Стӕй ма гӕрӕстӕм хӕрзӕджы не хатти нӕ мӕнӕ нӕхи лӕппутӕм дӕр, нӕ ротатӕ, подразделенитӕм, ӕвдинӕм стӕр фӕтыхстыстӕм продукттӕй. Мӕнӕ Хъазбег чи Фриты Хъазбег, уый нӕм тынг фӕкасти. Мӕ ӕзӕй мӕхи тыххӕй йӕ сӕрон бирӕ уӕд, нӕ дӕр тынг уыдис, проблема куы фӕзынд, уӕд иу Хъазбегмӕ ссыдысты. Мӕхӕдӕг дӕр фӕззудтон. В общем, сӕ сӕрон бирӕ табу сӕ бон у, нӕ сӕ бӕрӕгбон сӕ никуы ферох кӕной, нӕ Ирыстон дам, ӕмӕ Хуыцау раттӕд. Лӕмӕгъ сабырад ахаста 16 азы 2 000 азы 8 августы ӕхсӕвы та Гуырдзыстон ногӕй ӕрбабырста Хуссар Ирыстонмӕ. Цхинвалмӕ ӕввахс уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты базӕ цалдӕр сахатмӕ пырх ӕмӕ куынӕг ӕрцыд. Фӕмард бирӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ. 2 000 азы Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонмӕ куы рбабырста, уӕд фыццаг сӕр-иу ӕмбӕрц знӕгты ныхмӕ слӕууыдысты уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Знаг ӕнӕауӕрдгӕ алыхуызон хӕцӕнгӕрзтӕ ӕхста фидауынгӕнӕг тыхты батальоны. Хуссар Ирыстоны адӕм бузныг сты ӕмӕ сӕ рох никуы уыдзӕн, хӕсты тугкӕлдтытӕ ӕруромыныл чи архайдта, уыцы сабырмондаг ӕмӕ сабыртауӕг тыхты архайд. Хуссар Ирыстонмӕ фидауынгӕнӕг тыхты ӕрбакондыл 31 азы сыххӕсты цытӕн бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фидауынгӕнӕг хӕстонты схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕй. Банысан чындӕуыд, зӕгъгӕ, нӕуӕдзӕм фыдӕвзарӕн азты райдианы фидауынгӕнӕн операцийы хайадисджытӕ республикӕйӕн басгуыхтысты сабырад ӕмӕ бирӕбӕрцӕй удӕнцой. Гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕмӕ сабырад бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕмхӕццӕ тыхты бакӕныныл 31 азы сыххӕсты цытӕн президент Гаглойты Алан фембӕлд фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон стыр хайбавӕрд бахастой Хуссар Ирыстоны сабырад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Абонӕн фыццаджыдӕр фӕзырдтам цӕмӕй уын скод кӕнӕм бузныгы ныхӕстӕн зӕгъӕм уӕ фыдӕбоны тыххӕй, уӕ уарзондзинады тыххӕй райгуырӕн бӕстӕмӕ. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, 1995 азы 14 июлы фыццаг хатт республикӕйы территоримӕ фидауынгӕнӕг тыхтӕ куы ӕрбахызтысты, уӕд сӕ не мсӕрджытӕ куыд райстой ӕмӕ сыл куыд ӕмбӕлдысты. Кӕмӕн йӕ уадултыл сӕссыгтӕ ссыдис, иннӕ сӕссыгтӕ. Мӕ ӕфсымӕрзау рӕстӕджыты фыццаг хатт нӕ адӕмы тых, ныфсы мӕ тых басудис. Куы федтой уыйас адӕммӕ уыйас техникӕ ӕххуысмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ тугкалд фӕцыдис, уыцы тугкалдыл лӕууын кӕнджысты. Уӕд улӕфгӕ дӕр ӕндӕрхуызӕн скодтой адӕм. Сордмӕ дӕр ӕндӕрхуызӕн сӕстӕй райдыдтой кӕсын. Мӕ кӕд уӕдмӕ никӕй нисӕм ӕвдӕлди, уӕд гыццыл сӕ сомбоныл дӕр райдыдтой хъуыды кӕнын. Фидауынгӕнӕг операци активон хайад исыны ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондыл 31 азы сыххӕсты цытӕн Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта фидауынгӕнӕг тыхты ветеранты. Сымах ӕмӕ фыццаг рады дӕр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъы фӕнды райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕ уарзондзинады тыххӕй. Сымах стыр хайбавӕрд бахастат Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзтмӕ, банысан кодта президент. Хицауады рдыгӕй алыхатт дӕр уыдис Ирынмӕ дӕр ӕмбӕлон ахаст. Сымахырдӕм мӕ дарддӕр дӕр хъуамӕ уа, уый тыххӕй мӕ нӕ историйӕн йӕ уӕззаудӕр рӕстӕджытӕй сӕ иу у, кӕцы рӕстӕджы стыр хайад райстат сабырдзинады тыххӕй ӕмӕ Ирыстонӕн йӕ бындур куы рӕзтис, уӕд чи гыццыл хосы фыдӕбон куыннӕ уыдаид, ахӕм лӕппутӕ джы куыннӕ уыдаиккой, уӕд бындур сывӕрын бирӕ зындӕр уыдаид. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдон нымӕцы ис Гӕбӕраты Таймураз дӕр. Уый сӕ бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта йӕ ӕмслужбӕгӕнджытӕн. Абон ӕмсты бӕрӕгбон Ирыстоны ӕрмӕст фидауынгӕнӕн тыхты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон праздник у, бӕрӕгбон у ӕмӕ махӕн зӕгъӕн арфӕйы ныхӕстӕ алкӕмӕн дӕр, нӕ ӕмбӕстӕгтӕн та алкӕмӕн дӕр. Уӕлдай мӕ рахсӕн кӕнын фӕнды хус адӕмы, кӕдон сты, кӕдон уыдысты сӕ рӕстӕджы фидауынгӕнӕн тыхты службӕ кодтой. Арфӕ кӕнын мӕ фӕнды, бирӕтӕ джимжи азты дӕр сты, фӕлӕ Цынхъсау нӕнӕзинон зӕгъӕд, бирӕ азтӕ мидӕг сӕ бӕрӕгбонтӕ хорзӕй сӕрвитой. Республикӕйы къухдариуӕгад алы хатт дӕр алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн фидауынгӕнӕг тыхты ветерантӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн аивгъуыйгӕ къуыри йемыдзаг уыдис республикӕйы цӕрджытимӕ пайдаджын фембӕлдтытӕ ӕмӕ ӕргом ӕрныхӕстӕй. Афтӕ Гаглойты Алан йӕ кусӕгон азылды рӕстӕджы республикӕйыл фембӕлдис Дзауы районы цӕрджытимӕ дӕр. Ӕрдзырдӕуыд къорд актуалон фарстытыл проблемон бонвӕткы контексты. Конкретонӕй цӕуыл цыд дзырд ӕмӕ цы хатдзӕгтӕ ис рахӕссӕн президент ӕмӕ Дзауы районы цӕрджыты фембӕлдӕй? Биазырты Стеллайы репортажы. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Дзауы район. Цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд, адӕм фылдӕр цӕуыл тыхсынц, уыцы фарстытыл. Республикӕйы къухдариуӕгад йӕ разы ӕвӕры иууыл сӕйрагдӕр хӕс цӕрджыты царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ стыр куысты хатдзӕг хъуамӕ суа хъӕуты цӕрджыты цардыуаг фӕхуыздӕр кӕнын, банысан кодта президент. Фарста сӕмӕ скъуыддзаг кӕной, уый тыххӕй мидӕгӕй республикӕйы, горӕты дӕр ӕмӕ районты дӕр адӕмы хсӕн гыццыл сабырдзинадмӕ ӕмбаргӕдзинад куыннӕ уа, уӕд иу фарста дӕр размӕ нӕ цӕуы. Цы хуызӕн ныхмӕвӕрдтӕ уыдис не хсӕнады, уый дӕр тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнӕм, ам дӕр ма алы ран дӕр. Мӕ кӕрӕдзимӕ куыннӕ фӕкӕсӕм, уӕд алкӕмӕн дӕр зын уыдзӕн. Зын у. Мӕ фыдӕбонӕй нӕ тӕрсӕм, ӕз уымӕн нӕ журын мӕ зын у мӕ фесӕфт, нӕ фесӕфтыстӕм. Сындӕггай алчидӕр ророст. Мӕнӕ мо Шолдармӕ, ме уӕхӕдӕг фенджыстут, чердӕм окъулуджын хъуыддаг уый. Хицауады ма адӕмы хсӕн ныхас феуӕнгджындӕр ӕмӕ фергомдӕр кӕнын у приоритетон хӕстӕй сӕ иу, ӕмӕ йыл президент иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рдзырдта. Уый фӕдыл дзырдта республикӕйы адӕм ӕмӕ парламентмӕ йе рвыстӕджы дӕр. Республикӕйы къухдариуӕгад хъуамӕ ӕмбара цӕрджыты цы проблемӕтӕ тыхсын кӕнынц, уыдон. Ерын мӕнӕ Волжӕгы федтат ӕй уӕхӕдӕг. Ӕрдз дӕр куыдтӕтӕ кодтон мӕ кӕвдотӕ фӕндагӕй зӕгъай, иуӕй зӕгъай фӕластон. Уыдӕттӕм мах дӕр нӕ хъус дардтам. Мӕхӕдӕг дӕр баст дӕн цалдӕр хатт, фӕлӕ абон басӕттӕ кодтам уже Уӕрӕсе Иисусы гӕххӕтт. Алы районы дӕр цы техникӕйыл тыхсынц сӕ зыгыхатӕ, горӕт дӕр афтӕ. Алы ран дӕр сты иу уавӕры. Конкретон ӕмӕ мидисджын хӕсты нысан уыдзӕн район раразмӕ кӕнын, уымӕй уӕлдай ма цивилизацийы ӕнтыстытӕ интернет, дон ӕмӕ ӕрдзон газӕй хъуамӕ ифтонг уой районты цӕрджытӕ. Газификацийы фарстыл дзургӕйӕ президент сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ӕмӕ ӕрдзырдта газы ифтонгады фӕдыл программӕ ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ 2005 азмӕ районы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Арызтӕуы совместный группа, кӕсы группа разработка кӕнынч нӕуӕг межправсоглашение. Газпром дих дихгондмӕ дыууӕ миллиард ӕмӕ 750 миллионы. Нымон ӕмерыны ионг иу ахӕм проект дӕр нӕ уыдис, цӕмӕй ӕви ӕви йосыхса. Иу хъуыддагыл радих кӕна уырыс. Мӕ сӕттӕу, мӕ херым махом районтӕм нӕ, фӕлӕ районтӕй стӕй хъӕутӕм. Мӕ ме спаселковитӕ горӕтӕй Жаумӕ, горӕтӕй Ленингормӕ, Къуайсамӕ, уыдон аразы Газпром. Мӕ поселокты мидӕг, хъӕуты мидӕг та йӕ йӕхимӕ райста Уӕрӕсе хицауад. Ӕз уын иу хъуыддаг зӕгъын, ардӕм ӕцӕгӕн арӕхдӕр хъуыди цӕуын, мӕ ныхас кӕнын, мӕ рӕдыд узыл сӕттын. Фӕлӕ уырдӕм дӕр нӕ ацӕугӕ нӕ план кодтон. Уырдӕм дӕр нӕ ныццӕугӕ нӕй мӕ нӕ ракургӕ нӕй. Уырысы паддзахады президентимӕ ӕмбӕлдыстӕм. Шалаз ращыдис, мӕ шалаз журӕм мӕнӕ газификацийы тыххӕй. Ервын ам куы слӕууынмӕ ппӕлын алцы журнӕн дӕр нӕ бӕззы, уый тыххӕй мал хъуыддаг ращӕуӕм йӕ стӕй уӕхӕдӕг дӕр фенджыз. Куысты бынӕттӕ ифтонг кӕныны фарст ныры онг дӕр у актуалон. Уый фӕстиуӕгӕн активонӕй бадзырдтӕ уагъд цӕуынц Хуссар Ирыстоны районты хуыйӕн фабрикӕ БТК Группы филиалтӕ бакӕныныл. Фембӕлд куыстуаты генералон директоримӕ ӕмӕ ацы фарсты фӕдыл кӕрӕдзи бамбӕрстам, банысан кодта президент. Айразмӕ фембӕлдтӕн не мзӕххон у ирон лӕг йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ Болоевимӕ. Ӕз ӕрсыди йӕ представитель. Абонӕй райдыдтой районтыл зилын, цӕмӕй ссарой бынӕттӕ, районты кӕм бакӕной филиалтӕ. Алы районы дӕр 70, до 100, до 150 человек. Сейчас ссарӕм кусӕг къухтӕ. Уыйас куысты бынат куы бакӕной мӕ 50, 60, 40 тысячитӕ куы исой. Мӕ уый дӕр гыццыл фарста нӕу нӕ. Арӕх ӕвзонг адӕймӕгтӕн сӕ бон нӕ вӕййы куыст ссарын, афтӕмӕй та бирӕтӕ фӕкусынц дыууӕ ӕмӕ ма уымӕй фылдӕр бынӕтты. Уымӕ гӕсгӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы, уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр бынаты чи кусы, уыдоны фарст дӕр. Иутӕ нӕм кусынц чыппоррӕтты, ӕртыгойрӕтты, иннӕтӕн куысты бынат нӕй. Иу джиуы хӕстӕг у, иннӕ Джоннӕй хӕстӕг у. Афтӕтӕ-иу нӕм уыдис. Уыцы фарстатыл ма гӕнӕн и баззадаид дыууӕ-ӕртӕ адӕймаг абоны боны онг. Хъыг кӕнынц, уый дӕр хъусынмӕ уынын. Фӕлӕ ӕппӕты зындӕр чысы фӕембойдӕй. Ам иуылдӕр иумӕ куы фӕембойдӕм, уӕд рӕстдзинад рӕстдзинад куы журын байдайӕм. Уӕдӕй стӕй аразын куы райдайой рӕстдзинадырдӕм. Уӕд уыцы рӕстдзинад кӕуыл сӕмбӕлын байдайы, уый хъыг кӕны. Мӕ уӕ фыццаджы дӕр алкӕмӕ дӕр курӕг дӕн. Кӕд сызурӕм, аразын дӕр ӕви хъавӕм, уӕд ӕй хъуамӕ аразӕм иумӕ. Иугӕйттӕй никӕмӕн рауади, бирӕтӕ фӕлвӕрдтой. Мӕ иугӕйттӕй зынтӕй сплан баембойдӕй. Фӕсивӕд, ӕвзонг фӕлтӕр. Кӕдон хъыгагӕн сты куыст. Мӕ кӕд алкӕй хӕзары нӕй, ну, бынтон ӕвзонг, уӕд фылдӕр хӕзӕртты ис ӕвзонгтӕ. Мӕ иуырдыгӕй афтӕ куы журӕм, фӕсивӕды размӕ ракӕнӕм, фӕсивӕдмӕ фӕкӕсӕм куысты бынӕттӕ, уӕд сӕ аразын куы райдайӕм, уӕд та иннӕрдыгӕй сӕвы, мӕ мах куыд фӕуӕм, мӕ иннӕтӕ цы фӕуой. Бизнес-проекттӕ льготӕй кредиттӕ хицӕн кӕныны фӕдыл программӕ фадат ратдзӕн экономикӕ ног ӕмвӕзадмӕ скӕнынӕн. Паддзахады ӕрдыгӕй ӕххуысы фӕрцы ӕххӕстгонд цӕуынц хъӕууон хӕдзарады фадыджы проекттӕ. Фыццаг проекттӕн ӕхсӕвӕл росӕвджин ордӕ. Мӕу перерабатывающий производство. Чидӕриддӕр нӕ районты халсарӕй, дыргъӕй адӕм ӕркӕнуй. Мӕнӕ шы фӕткъуытӕ нызгъӕлын байдайын чавийонг. Уыдон сӕттӕ уиджысты сӕмӕй йӕ нылласой дӕ фӕззӕгы тыллӕг. Ысборстой дын ӕй, де хсад ын дӕ къухмӕ банымадтой. Мӕ хъӕуон адӕймаг йӕ фыдӕбонӕй йӕ дыууӕ къоппы райста ӕмӕ сӕ йӕ хӕжурмӕ бинонтӕм рахаста. Президент ӕрдзырдта Дзауы санаторий сӕндидзын кӕныны фӕдыл дӕр. Къодийы бын дӕр хъӕуы хӕвсы программӕтӕн. Уымӕн дӕр йӕ проект цӕттӕ у. Ӕнӕхъӕуты ххуысӕй горӕттӕм фадат нӕй размӕ цӕуынӕн, уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у хъӕуты территоритӕм хъусдард аздахын. Районты адӕм тавынч, мӕнӕу дӕр, хур дӕр. Ӕртыккаг проект у биоэтанол. Завод кӕсы принимать кӕндженис Чидӕриддӕр хоро мӕнӕуо, хъӕуты сӕрӕг одӕм ӕркӕнуй. Уӕртӕ кӕмӕн ӕскъуновӕембойды, кӕмӕн кӕм бафснайӕмӕ уиеннӕймӕн кӕвдой бын баззайӕмбойды. Мӕ дӕ мӕнӕу куы ркӕрдой кӕнӕ дӕ хурмӕ, куы нылласай мӕ дын. Райстой дын ӕй, де хсад ын дӕ къухмӕ банымадтой. Мӕ хӕзуармӕ раст дӕ зӕрдӕрухсӕй. Хуссар Ирыстон хъӕзныг у алыхуызон пайдайаг къахӕггӕгтӕй ӕмӕ ӕрдзы хъӕзныгдзинӕдтӕй. Уыдонӕй раст куы пайда кӕнӕм, уӕд нӕ бон суыдзӕн нӕ экономикӕ раразмӕ кӕнын. Уӕрӕсейы Федераци цӕттӕ у ацы фӕдыздӕхӕны нӕ фарсмӕ балӕууынмӕ. Уырысӕй ӕркуырдтам материалтӕ, ӕркодтам специалисттӕ, федтам ам нӕхимӕ цы ис. Цалдӕр карьер Мӕнӕ Минводы куы уыдыстӕм выставкӕйы, уӕд сӕ уырысы хицауады хистӕр стендыл федта. Мӕ мын комкоммӕ сӕ хицауад дӕр йемӕ уыдысты. Комкоммӕ журы уырысы стройка сӕумӕ кӕд ахӕм дуртӕ уӕ бон у аразат, кӕд уӕм ахӕм материалтӕ уӕ бон у аразат, уӕд сӕттӕ стӕм мӕ сӕ ласут уырысмӕ. Мӕ мӕнӕ интернеты куы бахизай, уӕд тынг бирӕ бӕстӕтӕ сӕхи ӕрмӕст добывающей промышленностӕй дарынц. Цӕрджытӕн фадат уыд сӕ проблемӕты фӕдыл президентмӕ бахатынӕн. Фарстытӕн сӕ фылдӕр уыдысты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Йӕ проблемӕйы фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радзырдта Цхуырбаты Ирмӕ. Уымӕн йӕ хӕдзар бахъыгдард 1995 азы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы, уӕдӕй фӕстӕмӕ рады лӕууы цӕрӕнуат райсынмӕ. Абони онг мах алы ранмӕ дӕр ссыдыстӕм, хызтам мӕнӕ семӕ. Мӕ чызг йӕ сывӕллон иннӕтӕм ахызти. Мӕ чызг очереды лӕууыди мӕнӕ корпустӕм. Дӕ проблемӕ дын фехъуыстон. Ӕмӕ йыл бакусдзыстӕм. Цӕрӕнуаты фарсты раразмӕ кодта Хъорсеуы хъӕуы цӕрӕг Тедеты Людвиг дӕр, уымӕн йӕ хӕдзар басыгъд фарон. Ныр паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд, цӕмӕй йын баххуыс кӕной хӕдзар саразынӕн. Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ сифтонг кӕной ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Гӕнӕн ба нисти баххуыс кӕнуй сӕмӕдӕг зымӕги ма базза иу сарай сӕрын ма хӕрз сарай дӕн нӕ Материалӕй дӕм куы фӕкӕсӕм. Стройматериалӕй мӕ амайгӕтӕ уӕхӕдӕг сты. Фӕсивӕды минӕвар Тедеты Игорь бузныджы ныхӕстӕ загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, районы нӕй культурӕйы хӕдзары бӕстыхай ӕмӕ президентмӕ бахатыд, цӕмӕй сын баххуыс кӕна фарст аскъуыддзаг кӕнынӕн. Курӕг уӕ дӕн, мо кӕддӕр гӕнӕн ис бацараза, цӕмӕй нӕ районӕн ма дон. Мӕнӕ хай нӕй, дон культури. Дон культури ӕй курӕг дӕн. Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ хаст ӕрцӕудзысты боны фӕткмӕ. Афтӕ ма скъуыддзаг цӕуы Дзауы скъолайы бӕстыхайы рауӕрӕхдӕр кӕныныл дӕр. Азы фӕдмӕ скъола арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ахуыр кӕныны фадат уа, банысан кодта Гаглойты Алан. Ныззокос кодтам иу мӕй, мӕймӕ рдӕгмӕ точно ӕрсӕвджысты. Кӕстӕртӕн, мӕнӕ сывӕллӕттӕн детский площадкӕтӕ, фӕсивӕдӕн тренажертӕ. Уыдон дӕр Хуыцауы фӕрсы мӕймӕ рдӕгмӕ ӕрсӕвджысты. Мӕнӕн фӕндтӕ ис, фӕндгӕ дӕр нӕ кӕны. Нӕ бон куыд у, мӕнӕ фадӕттӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ архайӕм. Районы ма этаптӕм гӕсгӕ скъуыддзаг цӕуы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын фарст дӕр. Зӕгъӕм, ӕввахс рӕстӕджы Дзауы поселочы цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн зӕронд хид. Ацы хид тынг чыбыр рӕстӕгмӕ биликъо нӕ, фӕлӕ сӕрӕй кӕронмӕ, мӕнӕ асфальтӕй асфальтмӕ, асфальт ӕрсӕвджын ис. Уый дын ӕз зӕгъын, Знон дӕр ыл ныхас кодтам мӕ арызт ӕрсӕвджын, мӕнӕ асфальтӕй асфальтмӕ чыбыр рӕстӕгмӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда президентмӕ бахатыд, цӕмӕй скъуыддзаггонд ӕрцӕуа районы ӕфснайӕн банчы филиал бакӕныны фарст, цӕмӕй цӕрджыты сӕ коммуналон фиддонтӕ бафидыны тыххӕй Цхинвалмӕ цӕуын ма хъӕуа. Афтӕ ма дзырд цыд поселочы паддзахадон афтек бакӕныныл дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, фарстытӕ скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Президент ма фембӕлдис Къуайсайы цӕрджытимӕ дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахады къухдариуӕгад кӕддӕриддӕр цӕттӕ у ӕргом ныхасмӕ бӕстӕйы цӕрджытимӕ. Ӕрдзырдӕуыд горӕты газификаци, донывонгад ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ дарддӕры репортажы. Горӕт Къуайсайы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан ӕрдзырдта горӕты дарддӕры райрӕзты фадӕтты фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уыцы иу рӕстӕджы ӕппӕт проблемӕтӕн аскъуыддзаггӕнӕн нӕй, фӕлӕ цадӕггай, иумиаг тыхтӕй хӕстӕ нӕ разы куы ӕвӕрӕм ӕмӕ сӕ цӕсгомджынӕй куы ӕххӕст кӕнӕм, уӕд нӕ къухы ӕнӕмӕнгӕй дӕр бафтдзысты хъӕугӕ фӕстиуджытӕм. Кӕд Къуайсайы хӕццӕ нӕ кӕнӕм, Нӕхи дӕр куыд уӕрӕхдӕр фӕнды мӕ сымах дӕр. Уӕд уый ууыл дзурӕг нӕу мӕ шы проблемотӕ ис, куыд ӕргом уыцы проблемотӕ нӕ рох сты кӕнӕ сӕ зонгӕ нӕ кӕнӕм. Сындӕггай афтӕмӕй дӕр уӕ проблемотӕй, уӕ фарстатӕй скъуыддзаг кӕныны хъуыдыйыл ӕмӕ сӕ скъуыддзаг дӕр сындӕггай кӕй кӕнӕм, ууыл дӕр азулдзыстӕм. Къуайсайы цӕрджытӕн сӕ иуӕлстӕдӕр проблемӕтӕй иу у нуазыны донифтонгад. Ныридӕгӕн куыст цӕуы фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрывналдзыстӕм доны хӕтӕлты арӕзтадмӕ, банысан кодта президент. Абон проект аразӕн знон дӕр семӕ ныхас кодтон. Августы кӕронмӕ проект фӕуиджын арӕзт, доны проект. Дыууӕрдӕм ыл хъуыды кодтам. Ошиозмӕ райдауӕм ӕви ма райдауӕм? Йӕ аразыныл Знон уӕлахӕн хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, мӕ проект куы фӕуа, Ошиозӕй райдауӕм ӕви ма райдауӕм, сӕй тыххӕй. Ам мӕнӕ хӕхбӕстӕ кӕй уый тыххӕй зымӕг раздӕр райдауын байдайы, мӕ боныгъӕд раздӕр фехӕлын байдайы. Мӕнӕ кӕд мах ӕвӕццӕгӕн райдауджыстӕм, Ошиоз аразын. Мӕнӕ боныгъӕд кӕйон бауаза кусы, уышы куыст Ошиоз нӕмӕнгӕй дӕр конд ӕрсӕвджын ис. Сымаджы баззайа аразинаг, уый фидӕнмӕ арӕзт фӕуиджын ис. Скъуыддзаг ӕрцыд транспорты фарст дӕр. Ног «Газель» ацы бонты цӕуын райдайдзӕн Цхинвал-Къуайсайы фӕндагыл. Цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты республикӕйы къухдариӕгадмӕ, цӕмӕй сын радтой ног автомобиль. Ныр сӕ куырдиат ӕххӕст ӕрцыд. Нызокос кодтам 14 бынатимӕ «Газель». Мӕ хӕхбӕстӕ кӕй у, уый тыххӕй зымӕгы мӕнӕ хуымӕтӕг «Газельтӕ» кӕдон сты, ӕрмӕст мӕнӕ ну сылгоймӕгтӕ ӕрмӕст дыууӕ шолхӕй кӕсы «Газель» сӕр, уый зымӕгы сымахӕн не сбӕззыдаид. Гыццыл ӕвӕццӕгӕн, аргъӕй дӕр зынаргъдӕр уыди, фӕлӕ кодта уый мидӕг исмӕджы двухмостникӕй фӕхонын байдайынц. Уымӕн йӕ рӕстӕг нын гыццыл акъуылымпы дӕр и. Мӕнӕ фӕндыдис, цӕмӕй куы сӕ суспевод кӕна. Фӕлӕ нын загътой, асынӕй ессӕзӕм числомӕ. Мӕ Хуыцауы фӕрсы уый дӕр хӕдджӕджын ис. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд горӕт Къуайсайы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Республикӕйы ӕппӕт территорийы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фӕдыл программӕйы фӕдыл президент дзырдта Дзауы районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы дӕр. Гаглойты Алан ногӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, 2025 азы кӕронмӕ Хуссар Ирыстоны территори ӕнӕхъӕнӕй ифтонг ӕрцӕудзӕн газӕй. Ӕмӕ ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, скъуыддзаг цӕуы Къуайсамӕ интернет бауадзыны фарст дӕр. Юг-телекомимӕ дӕр ныхас кодтон ӕмӕ мегафонимӕ дӕр. Ирын алчидӕр ӕмбары Чъребайы ардӕм интернет райвазын. Во-первых, тынг зынаргъ лӕууы. Во-вторых, уырдыг ардӕм йӕ куыст у тынг уӕззау ӕмӕ тынг зын. Уымӕ гӕсгӕ гӕххӕтт дӕр федтам, гӕххӕтт арвыстой Газпроммӕ. Мӕнӕ газы линия чеуылты рсӕуы, сӕ къабел сӕуы ууылты. Мӕ сӕм гӕххӕтт ныффыстой, цӕмӕй Чъребайы ардӕм ма уарзой, фӕлӕ мӕ ам баиу кӕной. Ме ардыгӕй руазой Къоисамӕ, ӕмӕ цӕмӕй сфӕлтӕрд хуыздӕр у, мӕ интернет дӕр скусы. Президент ӕрдзырдта ног куысты бынӕттӕ саразыны фӕдыл дӕр. Хуыйӕн фабрикӕ БТГ-йы къухдариӕгадимӕ бадзырды фӕстиуӕгӕн республикӕйы территорийыл гом ӕрцӕудзӕн уӕлӕмхас филиалтӕ. Президенты фембӕлд цӕрджытимӕ ахаста цалдӕр сахаты. Ацы рӕстӕджы бантыст бирӕ проблемӕтӕ бынаты аскъуыддзаг кӕнын. Гаглойты Алан ма бахӕс кодта, цӕмӕй Къуайсайы цӕрджыты ӕнӕкъуыхцытӕ ифтонг кӕной ласгӕ газӕй. Баллонтӕ дзаг кӕныны проблемӕ аскъуыддзаг ӕрцыд, банысан кодта Гаглойты Алан. Цӕрджытӕ цымыдис кодтой Ӕфснайӕн банчы филиал бакӕныны фарстмӕ дӕр. Нӕ Сбербанкерӕн кусы, цӕмӕй мӕнӕ телефоны цы приложение вӕййын байдайы, мӕнӕ Сбербанкӕн куыд у? Уырысы, цӕмӕй телефонӕй прямо дӕ бон уа оперевод кӕнын ӕндӕр картӕмӕ. Тынг дзӕбӕх ыл бакуыста. Абон, абон нӕ, знон фыццаг сахатыл атахти Мӕскуымӕ. Ӕндӕр фарстатыл дӕр ӕмӕ в том числе ашы фарстайы дӕр. Куыстыл сӕу мӕнӕ ныфс ис, даже банкоматмӕ сӕм дӕр кӕй нӕ хъӕуджын, фӕлӕ телефон дӕм ис мӕ дӕ телефонӕй дӕ хъӕбул у, де фсымӕр у, дӕ сӕрыхицау у. Москвамӕ дӕр, Зӕджыхъӕумӕ дӕр ахуыр кӕны вишефаеттыл хъуыддӕгтыл, цӕмӕй уырдыгӕй ардӕм дӕр ӕмӕ ардыгӕй уырдӕм дӕр ӕвшы возможность цӕмӕй уа. Къуайсайы цӕрджытӕ цы фарстытӕ размӕ кодтой, уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ райсыны фӕдыл. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕтӕ разы не сты ног бӕстыхайы фатертӕ растуӕрст кӕй не рцыдысты, уымӕй. Фатертӕй бирӕты ныры онг дӕр ничи бацард. Бирӕтӕ та сӕ ауӕй кодтой ӕмӕ цӕрынмӕ ӕндӕр бынӕттӕм ацыдысты. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕ цӕрджыты хайадистӕй ацы фарстӕн раст аскъуыддзаггӕнӕн нӕй. Йе стырдӕр проблемӕ сӕ мидӕг вӕййы бойты. Алы ран дӕр, Къуайсайы дӕр, Наубон горӕты дӕр. Проблемӕ алчидӕр уынын байдайы. Фӕлӕ сӕйнӕфӕлтау мӕнмӕ исчи фӕхъыг уа, фӕлтау ӕз нӕ зӕгъджынӕн. Ме уӕртӕ иннӕ зӕгъӕд. Мӕ кӕрӕзимӕ гӕсгӕ ничи ницы не сдзурын байдайы. Мӕ проблемӕ баззайы куыд уыди, афтӕмӕй. Мӕстӕй кӕрӕзийӕн мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ мӕгуыры хъӕстытӕ кӕнын байдайы. Хъуамӕ чи сӕры бынаты сӕрддӕр мӕ зымӕгдӕр, уый уӕхицӕй хуыздӕр исти зоны. Дуӕрттӕ хгӕд кӕсы хӕзӕрттӕн сты, уый уӕхицӕй хуыздӕр исти зоны. Уомӕ ӕз курӕг дӕн. Фӕлӕ ма фарстай фӕкӕсут-ма, куыд растдӕр у, Хафтӕйӕ иу ма скъуыддзаг кӕн. Дзырд цыд горӕты статусӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм устав ӕмӕ ӕндӕр нормативон барадон актты цухдзинады фӕдыл дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн юридикон фӕдыздӕхӕны фӕзыны проблемӕтӕ, уӕлдайдӕр та цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон документтӕ саразыны тыххӕй бахъӕуы Дзауы поселокмӕ ацӕуын. Къуайса Дзауы районы ахицӕн кӕнын у бирӕрӕстӕгон процесс, банысан кодта президент. Уымӕн ӕмӕ дзы ис бӕрӕг проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы парламенты ӕмвӕзадыл, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы горӕты фӕзындзӕн сӕрмагонд нотариус ӕмӕ ацы хъуыддаг фӕрогдӕр кӕндзӕн къуайсайӕгты уавӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ма радтой бынӕттон телеуынад кӕй нӕ кусы, уыцы фарст дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы Къуайсайы цӕрджытӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ радтой 30 фарстӕй фылдӕр. Ӕппӕт размӕгонд фарстытӕ хаст ӕрцыдысты Суагъӕмӕ ӕмӕ скъуыддзаг цӕудзысты этаптӕм гӕсгӕ. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин дӕр йӕхи рады сарӕзта инспекцион азылд горӕты арӕзтцӕуӕг объекттыл. Бӕстӕйы сӕйраг чиновникы хъуыдымӕ гӕсгӕ куыстыты гъӕд ӕмӕ сфидаргонд ӕмгъуыдтӕм ӕмбӕрзинад сты ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Цӕмӕ ма йӕ хъус ӕрдардта хицауады сӕрдармӕ ӕмткӕй цавӕр хатдзӕгтӕ рахӕссӕн ис йӕ кусӕгон азылдӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Юрий Гагарины уынгы сцалцӕг кӕныны куыстытӕм ӕрывнӕлдтой ацы аз уалдзӕджы. Куыстыты фыццаг хай уал кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны коммуникацион хӕтӕлтӕ раивыны фӕстӕ та йӕм ӕрӕвналдзысты фӕндаггон службӕтӕ. Объекты арӕзтадӕн проблемӕтӕ нӕй, куыстытӕ кӕнынц графикмӕ гӕсгӕ, фехъусын кодтой хицауады сӕрдарӕн. Асфальтгонд ӕрцӕудзӕн Сталины уынджы фӕзилӕн дӕр, уым ӕрмӕст цӕрӕн хӕдзӕрттӕ нӕй, фӕлӕ ма социалон объекттӕ дӕр. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ архайынц зӕххы бын коммуникацитӕ раивыныл. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосетстройинвест-ы кусджытӕ та кусынц тротуарты хӕрзарӕзтадыл, ӕвӕрынц сыл плиткӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма кусынц уынг асфальтмӕ бацӕттӕ кӕныныл дӕр. Ахӕм объектджын аликӕсимӕ сӕ исты джиздары, газ дӕр, дон дӕр, иуылдӕр фӕуыдысты практически. Ӕхсад сӕм ис, фронт работы сын ис. Так что ерын нӕ ныфсимӕ уже полноценно басӕвджысты куыстмӕ. Джусойты Константин бабӕрӕг кодта Царзы микрорайоны сабидоны арӕзтады фӕзуат дӕр. Арӕзтады министр Элдзарты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, объекты арӕзтадӕн нырма финансон фӕрӕзтӕ рахицӕнгонд не рцыдысты, фӕлӕ иуварс кӕнынц документацийы цы рӕдыдтытӕ уагъд ӕрцыд, уыдон ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы фарст скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ куыстытӕ не рлӕууыдысты кусынцуал подрядчикы хардзӕй. Сейчас мы повторно отправляем документы и надеюсь, что просто загвоздка с финансированием есть. Сегодня все, что сделано, все сделано силами подрядчика. Они не получали пока ни авансов, ни, ни какой-либо другой ни финансовой, ни материальной помощи пока от министерства не получали. Все сделано пока за их счет. Аразджытӕ бӕстыхайӕн бацӕттӕ кодтой йӕ бындур. Хицауады сӕрдар бахӕс кодта, цӕмӕй куыстыты нывӕзтмӕ хаст ӕрцӕуа ныккӕнды арӕзтад дӕр, уымӕн йӕ арӕзтад хаст не рцыд проектмӕ. Расширен подвод их под пули, чтобы его использовать. Да. 20-30 сантиметров скачать. Пойдем полноценный дрожжи. И вы там коммуникации можете заложить. Предусмотрите, что мы сумбун, исты, вокал, исты, пойдет. Стыр темпытӕй кусынц 13 коммунары уынгыл Стыр Леуахи цӕугӕдоныл хиды арӕзтадыл дӕр. Арӕзтол ӕрцыд хиды фыццаг быцӕу. Уӕрӕсе ӕрластысты браугӕнӕн техникӕ ӕмӕ уый фӕрцы фадат уыдзӕн хицӕн куыстытӕ бакӕнынӕн. Цалцӕггонд ма цӕуы Козаты ӕфсымӕрты уынг дӕр. Уым стыр куыст бакодтой хӕдзӕртты канализаци хахмӕ баиу кӕныны фӕдыл. Ошиознын сом истер проблемни уингы дихай. Олше дарджы тынгзынтӕй бадти. Шы канализация вопрос кӕсы кӕсӕн Иваны ссардта тынг дзӕбӕх решениемӕ по границе участков фӕстийӕ уагъта. Ливневый вопрос. Къухӕй, без техники. Кӕйдӕр сӕхӕрадонмӕ техникӕ нӕ бакӕндзыстӕм. Мӕ соми глубинон хызтыстӕм къухӕй двосуру. Иуварсгонд ӕрцыд къӕвдадон лӕдӕрсӕн хӕтӕл сывӕрыны проблемӕ дӕр. Большая проблема по ливневой канализации. Аше отметката хӕжӕрттӕсты ерем бендер, чем сӕ фӕрстыл ливневый отметката кӕстӕсты уыдон. Мӕ ам дӕр сложные решения, ам дӕр удорожание идет ввиду того, что нужно очень далеко вести ливневую канализацию. Фӕлӕ по завершению всех мероприятий аше уынгы сулӕфджысты фӕзынджын сын канализация дӕр ма сӕм дон дӕр нал ӕмбырд кӕнджени сӕ хӕжӕртты роз. Цӕмӕй уӕлвӕз бынатӕй сыджыт ма лӕбыра, уый нысанӕн уынджы арӕзт цӕуы быцӕугонд сис дӕр. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты Мӕскуыйаг микрорайоны дӕр Дзуццаты Хадзымурат ӕмӕ Дмитрий Медведевы уӕнгтӕ цалдӕр азы уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуой сентябры мӕймӕ, уымӕн ӕмӕ ацы районы кусы цалдӕр ахуырадон уагдоны. Ама устыр дорон кӕуынмӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы ссӕуой, зачем. Сентябрьмӕ постараемся кӕронмӕ Manana askevdata timbulima ahkuratutta zarudi хадор. Тут прямо ордам шеди фиджагастач. Кустер серьезно зене. Тимбаджиздана чашпаги. Орхи манана кавлаха مختلفة. Кавда тимбулиам кавда буна гетцел бовнал тадис qazım. Edan ходуно коммуникация кекеш. Moxam moji sabun oshuving varda moji fasta gırta xajarib kenech магистрал верду مجات top borchistan falan nakarajina borchis borchistan. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ уынгтӕ бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты, сабидон ӕмӕ скъолайы бӕстыхӕйтты рӕзты машинӕтӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн уромӕн бынӕттӕ дӕр. Школамӕ чи ссӕуы ӕмӕ сывӕллӕттӕ чи кӕны, уыдон пробкӕмӕ аразой фӕндагыл, уый тыххӕн Джорджени специальная зона выгрузки, и все будут заворачивать, уже проезжать через эту дорогу. Джусойты Константин райгондӕй баззад, арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕй. По всем улицам, вы видели, работы ведутся. Я доволен. Подрядная организация заверяет, что все успеет к сроку. Качество работ Тынхурс Снкусинч. Отклонения были небольшие от проектов. Это в лучшую сторону. Это строители для удобств жителей делают все. Одним словом, работы ведутся у нас, и мы рассчитываем, что все у нас по плану получится. Будем все по графику, успеваем по всем видам работ. По дороге у нас как бы в этом году с Божьей помощью инвестпрограмма будет на 100% завершена, именно по улицам. А по мосту? По мосту есть небольшие проблемы, которые мы постараемся в ближайшее время решить. Это доставка техники буровой, которая у нас чуть-чуть задерживается. Но я думаю, что мы наверстаем за то время, успеем тоже в этом году то, что запланировано, с Божьей помощью сделать. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта Мзиугомы сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый дӕр. Уый адыл нофӕлгӕст дӕр йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.